Krıshada. Ekewi nok men bette. Arttap kelip basqan deysiz, eywa. Бля, men aldımda ǵoy. Janım az da, блядь. Ekewi aldımda. Хорош. Mıyaqtan birew bar, nerde? Mına jaqta adam bar ǵoy. Nede adam otırıptı tualette. Бля, meni kórdi ol, ne? Meni kórip qoydı ol. Jáne bar ma? Yoq, mınaw aqırı ǵoy. Yoq, mınaw shaqırma, shaqırma da. Ay, janım-aw meniń. Birew nok ayaqta. Бля, qashıp otır dep turıptı. Mıyaqta. Tústi. Mına haywanı, basmadan maqluǵı. Ildi. Mına diywalda. Aspanda maqluq. Awa, tap sol. Birew nok. Birew mıyaqta edi. Mashın nerde? Mına tastıń artında mashın. Tastıń art. Бля, iyt eken ǵoy mınaw. Jan bıt shıqtı mende, jan qalmadı. Mına jerde nok.